Violet. Sa'yo? Tama, tama. Isa pa. Chama. Samba lang. 1, 2, 3. Hindi pa colorblind. Orange. Yan, napakaling. Okay na. Okay na. Okay na yan. Ngayon. Yun naman, yung sasabihin mo kulay, huwag nilang. Okay, ngayon naman po, yung di ba yung sinabi ko kanina color, yun yung hinawakan nyo. Yung sasabihin ko namang color, yun dapat ang hindi nyo makawakan. Okay, game na to, hindi na to trial. Okay, game na to ha, tanggalan na to pag hindi tama. Again po, yung sasabihin ko color, dapat hindi nyo makawakan. 1, 2, 3, yellow! Malapit na, kontik na. First try. Okay, pagbigyan. Last na. Pagbigyan, dapat mabilis lang po. Mabilis po hawakan agad ah. 1, 2, 3. Violet! Kaganda. Okay. Next. Next. 1, Mabilis. 2, 3. White! Nalilate ah. Gang. Nalilate. Pag mabagal, dapat palitan, no? Pag mabagal, dapat palitan. Mabagal yung bata oh. 1, 2, 3. Again, yung sasabihin ko po ay dapat hindi hawakan. Kamay sa dibdib. Kamay sa dibdib. Bayang mag... 1, 2, 3. Orange! Mabilis. 1, 2, 3. Violet! Out! Ayun. Game. Tatlo na lang. Okay, hindi na ako magwa 1, 2, 3. Dire-diretso ko na sasabihin yung color, dapat hindi nyo mahawakan. Okay, start. Yellow! Alanganin yung kamay nun, no? Okay, yellow. Orange. Violet. Orange. Violet. White. White. Magaling ah. Orange. White. Violet. Yellow. Yellow. White. Red. Wala ka ng red. Okay, kamay sa dibdib. Magaling. Bibilisan pa natin, pag mabagal, tanggal. Orange. Violet. Violet. White. Okay, Tanggal si tanggal. Nanay Emma. Dalawa na lang. Magtapat po kayo. Magtapat po. Tapat po kayo, tapat bandang gitna. Doon na po kayo. Yan, dyan po kayo. Dito po kayo. Nalilita. Dito po kayo. Kasi kabisado na nila yung pwesto naman. Okay, ready? Ganun ba rin? Okay, ganun pa rin. Kung ano yung sabihin color, dapat hindi mahawakan. 1, 2, 3. Orange. Orange. Violet. White. White. Orange. Orange. Violet. White. White. Yellow. Yellow. Orange. White. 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 Yellow. Mabagal yata. Okay, 1, 2, 3. Yellow. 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 Orange. White. White. Ano ba yun? Okay, last. Yellow. Orange. Violet. White. White. Yellow. Okay, panalo na po kayo.